Красноармейски районӗнчи Пӳрнеске пултарулӑх клубӗ 5 ҫул каялла халӑх ятне илнӗ. Ал ӗҫне вӗрентекен 200 ытла кружокран Красноармейскинчи ҫеҫ ҫак хисепе тивӗҫнӗ. Халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче Пӳрнескене ҫӳрекенсем курав йӗркелерӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем халӑх ятне тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Улт хутчен галереяра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Кашни теттене, ал тутрине, ӳкерчӗке ачасем чунне парса ӑсталанӑ. Ҫакӑн евӗр асамлӑха вӗсене Жанна Михайлова ӑста вӗрентет. Эп хам ӗҫе питӗ юрататӑп. Юратнипе ӗҫӗ те хӑвӑрт каять. Ӗҫне юратсан пӗтӗмпех лайӑх пулать. Эп ҫавӑн пек шутлап. Ман девиз ҫавӑн пек. Хӑв вӗренен пулсан ачисене те вӗрен, ачисене те вӗрент. Ачисем вӗрентеҫҫӗ сана пулсан, вӗсенчен те ил. Ан манса кай, что пурнӑҫ вӑл сана вӗрентсен, эс те вӗрентен, сана вӗрентме пӑрахсан, эс те ним те вӗрентеймастӑн. Жанна Михайловна патне вӗренекенсем хаваспах килеҫҫӗ. Пӳрнеске халӑх кружокӗнче тӗрлеме, ҫыхма, ӳкерме кӑна мар, вӗт шӑрҫасенчен эрешсем тума тата кил-йыша илемлетмелли япаласем хатӗрлеме вӗренме пулать. Хӗр пӗрчисем вӑхӑтпа тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑй илекен ал ӗҫӗсене те вӗренеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ӗлӗкхисене упраса хӑварас тӗллевпе халӑх пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Пӳрнеске ӗҫӗсем пӗлтерӗшне те уҫса параҫҫӗ. Ку йывӑҫ халӑх туслӑ пулнине пӗлтерет. Тутарсем, чӑвашсем, вырӑссем, мордовсем, грузинсем тата ыттисем те. Пӳрнеске кружока кашни ҫул ҫӗнӗ ҫынсем килеҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр куравсем час-часах йӗркелеме хӑнӑхнӑран курма килекенсем тата хак паракансен ыйтӑвӗсенчен хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Районти «Тумлам» ансамбль та хавхалантарса тӑчӗ вӗсене. Аякри тӑван Чӑваш Ене васкать, Мӑн Атӑл чистовать. Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсем ҫакӑн евӗр пултаруллӑ ушкӑнсене яланах хапӑл. Ачасен ӗҫӗсем аслисен чунӗсене уҫасса шанаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра республикӑран пӗчӗк ялсенчен мастерсене, ал ӑстисене хӑйсен ӗҫӗсемпе илсе тухма йывӑр. Мӗншӗн тесен пурнӑҫӗ йывӑрланса пырать, хуть темӗнле каласан та транспорт тупаймаҫҫӗ. Хатӗрленнӗ графика кӗртнӗ выставкӑна илсе килме хӗнтерех ҫавӑншӑн йывӑр. Ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен пирӗн ал ӑстисем питӗ нумай. Вӗсем питӗ ӑнтӑлаҫҫӗ, малалла туртӑнаҫҫӗ. Ку курав ӗнтӗ вӑл пирӗн график тӑрӑхах, план тӑрӑх пырать. Эпир кашни ҫулах ӗнтӗ ҫулталӑк валли план туса хуратпӑр тӗрлӗрен выставкӑсемпе, тӗрлӗрен направленисемпе. Ку вӗсенчен пӗри шутланать выставка, мӗншӗн тесен ҫак кружок вӑл пирӗн халӑх кружокӗ ятне илнӗ. Апла пулсан вӑл япӑх кружоксенчен шутланмасть, вӑйлӑ кружоксенчен пӗри шутланать. Пӳрнеске кружок хастарӗсем халӑх ятне тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ вӗсене малалла аталантарма, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем ӑсталама хавхалантарӗ. Кӑмӑлу уҫӑ чухне ал ӗҫӗ уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулса тухать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов.